For thinking that he will run forever. But unfortunately, the forces of law and order are there to secure the population and their properties. Na the news wey you give me, Papa o, na e wey I wan blow am so. Eh, Papa eh, make all man open e ear for hear. Country peoples, just now na time for say make we chakara tori how wey e happen inside we country. We dey talk just now so we for that side for Cape Town, this countryman wey e be dey call im name say General Black Bat for that side for Kombone Bakundu, country peoples. We dey talk just now wey Ketu dem, they don kpa the man, how we dey talk am so. E don solo birth certificate, na so they put die body. Today so, country people for that side for Cape Town, we go show una this countryman and the thing the way e don dey do am for inside that side for Bwa Bakundu and Kombone Bakundu so, country peoples. So for inside Kumba, we go look palava this Mazembe dem. We be don show una gun dem wey dey discover am so for that side for Cape Town, wey Mazembe dem be dey plan after wey they don go buy gun for Nigeria for can use am. So Ketu dem, they put dem hand for that side. We go show una how wey Ketu dem la show we this Mazembe their face dem so for inside that side for Kumba. Country peoples, this one too, we go show una plenty other tori dem, like how wey Wum Road, small eye rain wey don fall, so Wum Road, e don be na different level with poto poto. So we go show una too whether this election and palava ring road, Wum, e go see am na so online or e go finally reach Wum. For this palava, we go show una this one and plenty other tori dem. Me sef, His Royal Majesty Chief Dr. Onkudiman, I don come so na for chakara the tori as e happen. Na Tamfu Claudine, e don hold fat injection, turn up for backside for chook image inside una eye. Country peoples, make all man find chair, shidon for down. When Clo don pass my mop inside chekele, we come back, sense tori too, e go enter. Driver, bus driver, na okada people, business people, buy am sell am, church people, TB Joshua, even pastor, ashawo, truck pusher, minister, kamamburu, kakimbere, pastor Tom, Grand Kumba, Ngengeru, even Ngengeru, hairdresser, suya man, small pikin, big man o, big mami, Tamara, Barack Obama, even Papolo. In short, everybody dey for the kongosa. No be lie. Come good country peoples, sense tori for today. E talk say wetin? Dem no dey tell blind man say market e don close. Dem no dey tell blind man say market e don close. Celine Ojong, e say e dey for that side for Munya. Na e send we sense tori today so, country peoples. One time, one time, we jump enter inside tori for city the way e don happen. We go start na for that side for inside Menchum Division. Bamenda, for comot Bamenda, Wum Road, country people, e bad na bad for inside Northwest Region. This thing wey dem dey waka talk say ring road, ring road. Dem don ask am say the ring road, e road no dey go round. No be ring dey go round. Na im that. Na Wum Road that, how wey we dey talk so, country people. No be backside road. Na national road. Road wey dey go for headquarter for a whole division inside Northwest. Two eye rain wey e don start fall, na the level this wey Wum Road e don dey this so, country people, as una dey see am. As you dey see am so, no be AI, because small time they go talk say na road for Gabon, na road for Congo, na road for Nigeria. This one na road for comot Bamenda, go for that side for Wum, country people. Na places wey they will pay transport. That time wey I be dey learn work for Wum, we be dey pay transport na 1,500 for comot Bamenda go Wum. But just now for climb on top that okada na from 20,000. From 20,000. How you wan carry chop? How you wan carry corn comot go? You dey go for village, go dash you corn, dash you all thing. How you wan carry am? How you wan carry ndung? How wey dey call am so, country groundnut for that side for Wum? How you wan carry am comot come for town? Na im that, na die body dead, sir. Na die body that. I don talk say if I die, me man no carry me go Wum. Una bury me for place where I die. Na suffer for wetin so? You go think only how you wan take am go Wum. You say no, better I send money for support the die. Better na for send money for support the die. Even as e dey too so, country peoples, that boy dem too dey still disturb for road. We be see how wey the boy dem too dey be kill some big man too e never tey for this very road wey people dey suffer so carry die body go. That boy dem too dey still take am too hold am for road. Well, that mean say you see am, see am, na die body that o. I dey ask am say they must go bury am too na for Wum? Even if you no get land, una find popular burying ground, una put am there. Well, na suffer that. Una go dey struggle carry chop comot for village. You see am? Even motor, e don tight all. And na so development e don tight for Wum. Na development e tight remain so. Well, because I be don talk say any girl, any Wum girl, as dry season don pass so, forget marriage. Na next dry season again they go pay money for your head. Because any boy now wey you tell him marriage, e dey look you like enemy of progress. Even if you love woman na how, you no fit enter this kind poto go say you wan go pay money for your head. Some diary dem sef now, they don dey pay am na through MoMo. Because e bad na bad. Plenty Wum girl dem now, their own bride price, they dey pay na through MoMo. Because you go tell boy say make e follow you go for una village. Make e follow you go una village. E go dey fear na that boy dem, or e go fear na road. Na so e happen. Na the situation that for Wum road just now as we dey talk so. And election too e dey come. Small time, parliamentarian dem, politician dem, they go make small mago mago on top that road. They go start use name for ring road. Ring road. If na say ring road be the talk, e for don slap some person now. If ring road be get power, e for don slap some politician. Because na that one they don dey use am since 2000 and before crisis. They start talk ring road. Since 2000 and before crisis. Even now, so they say road be don start. Since wey dey for that side for Nkambe, they dey show we picture. Show we picture how they don match road, match road. E never still reach for Wum side. Country people, as una dey see am so, na so people too dey suffer for that side for Menchum division. Wum, we comot for that one just now, come for inside K-Town, wey e dey so, this boy wey e be dey call himself say e be General Black Bat for inside that side for Kombone Bakundu, country people. Na so wey today, as we dey talk so, they say they put gun inside e head. Na im that we enter inside K-Town, popular Bisek Junction, how wey they don make am now na market square wey all time wey Ketu e put hand for Amba, e come put am na for Bisek Junction. Na im that, country peoples, na Kiriku that for Meme wey they dey call e say Oga Tondon Chamberlain, na e start so with jumper. E come again for talk congratulate for how wey Ketu dem dey put hand on top this countryman e skin so one time, one time, they send e 6 feet, country peoples. Na e chaka vum and e apparel dem that so wey they put am for a corner, they say soldier rest in peace. Na you see am, na Kiriku that, e turn up so with état major, they dey look am say where, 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 ashia o. For countryman wey they be dey call am say Besaka Belge, AKA General Black Bat. That means say e be na strong man for that side for Kombone Bakundu, country people. They say they put e hand number 13 day for June. That means say for Thursday, they put e hand so for that side for Bwa Bakundu, time wey Ketu dem dey enter work. Na e cartridge dem that o. Na e thing dem that wey they take am so, they say this man, e be dey cause trouble. E take people their cocoa farm. E send, e drive chief. That means say man wey be be chief sef, e move e. E put e own man like chief. Na so e drive too Lolo for that side, country people. Iya Mboka, e drive himself for that side, according to tori. And na so wey thing dem too, they don dey balance small small. But e never stay o. You sabi say e never stay wey they be kill some other Amba man for that side too, country people. E never stay. So they dey ask am say, that means say na just 2 months wey they be kill some other Amba man for that side wey they be call it say Mad Dog. Some other big man for Amba. And this one na second one too, so inside 2 months. But so we dey ask am say na so peace e go come back for inside that side. Na so population too e come for come take eye chop Christmas so for inside this palava. Clo, we go meet up now Kiriku for inside that side for Kumba, big man for Meme Division, SDO Twondon Chamberlain, make e tell we how e sef e take eye see this thing. Una hear something, country peoples. He was thinking that he will run forever. But unfortunately, the forces of law and order are there to secure the population and their properties. The family of that man, starting by the mother, they were supporting him. The mother was the one manipulating that boy to do funny thing. I am seizing this opportunity to condemn it vehemently. We have to advise our children to lay down their guns, see the bullets, guns. And the man is where today? He's a dead body. Once more, I am advising you to work with the forces of law and order if you want to have permanent peace in this Meme Division. Thank you. Na how wey Kiriku e ask am for that side, say the man just now na die body for inside this palava. So, country people, na for Cape Town wey they say Cape Town e don be na market square, because even die body sef for Amba wey comot for that side, for even sef for Mamfe, they dey bring am that so for Kumba. They dey ask am say that means say Kumba now e don be na capital for inside Southwest or na capital for Amba killing, or na how they dey ask this palava so, country people. But so no be first time, no be second time, no be third time wey they dey bring big man or some general for Amba, how wey they dey call am so, for put am for that side for Bisek Junction for inside Cape Town. But we dey help that so, we dey pray Papa God say as how wetin dem dey go so, make better e dey that so be, because when you take am so, some other one dem too dey comot for different corner dem. E no dey like say na that one e dey end am. All time we don dey beg say make peace too e come back for inside Northwest and Southwest. But this palava, how wey they dey beg peace so, Mazembe dem too. Because e don be now na one way, anything wey happen, whether something just happen one time, one time, they don put am on top Amba head. Whether you vex with some man, you send some people, they move it for game, they put am on top Amba head. Some man, e no like e business competitor, they go put fire for there, they put am for Amba e name. Na so too, the insecurity too, e don dey add for that side. The other day, we be show una this palava so, wey they catch some Mazembe dem, wey they comot for that side for Nigeria, for go buy shake and shoot so, country people, chaka from nine that. Na so we be see am the other day, country people, wey this Mazembe dem, they carry chaka vum inside regulator, na im that. That means say the man go ride for Calabar for Nigeria. He say he buy this regulator. They put chaka vum inside. He buy this chaka vum so 800 and something thousand naira. That means say na the two chaka vum dem that with the 35 cartridge wey he buy am so for that side for Nigeria. And whether na who, they say intelligence, he inform Ketu dem for that side for Kumba. Say some countryman, this one for middle with the black clothes, say he don buy chaka vum for that side for Nigeria. They wan come work for inside Cape Town. You see dem three so, na im wey Ketu dem show dem for that side for Kumba Central Police. The first countryman, Abuno Yannick, 31 years old boy. Second countryman, Wankwa Kemo Gildas, 29 year old countryman. And then the oga kpatakpata, wey na e go Nigeria with the black clothes, so e go buy the chaka vum come. They say na Charles Mukwele, 43 year old boy. Na yi e go right right for Nigeria buy am. As intelligence, e enter Ketu their ear. Na so one time, one time, they hold these two country people wey dey wear green, green solo na uniform for Mazembe. Na so Ketu dem dey hold dem for that side for K-Town. Dey ask dem question, ask dem question like GCE. That mean say dey pass in three papers, because as dey ask dem, na so dey give this countryman im name wey e wear black clothes. So country people, one time, one time, dey waiting na for control. Dey waiting for that side for Mabunji. As e just come, dey say, "All man ID." As e show ID, dey say, "Na you be Mr. Mukwele Charles?" E say, "Yes, sir." Dey say, "Calm down. You go answer for up." This one too, dey talk am so na for say people, when you dey inside motor, dey start say show ID. Or dey take some man ID, dey say follow we. No start go talk say where driver go beg you, no. Driver go beg you. No be all intelligence wey Ketu dem sabi, wey we sabi, we dey just travel. So we go hear too for this Mazembe, Mr. Charles Mukwele. In fact, na Uncle Thief Man. I don't know why they put Mr. there. Uncle Thief Man, Charles Mukwele. Make e tell we how e carry this gun from Nigeria, so take am reach for Mabunji control, wey dey hold it for Kumba. Una hear something. For Thursday, comot for Thursday, I go for Nigeria, for Calabar. Na Isaac, na he carry me go for the place wey dey buy the gun. So I give the money. How much? 837, 38,000 naira. I pass na through. Huh? How you package the gun? Tell us how you package the gun, how you waka with am, you put am for your skin, how you do? They put am inside the stabilizer. No, you put am na inside stabilizer, no be they put am. Na who put am? Na you put am. The place where I buy am. Na they put am? Okay, na they put am for you how you waka with am. All right, na they put am, they broke stabilizer, put am inside. They put am inside stabilizer. They give you? Okay, you start waka. You waka how? I waka, I pass na through Limbe. From Calabar, you pass Edina or Limbe or down beach? Na down beach. You comot na down beach. Yeah, from Calabar, yes, sir. You pass inside high sea through down beach. Yes, sir. You burst for down beach. How you pass for down beach? No, for down beach, as we reach for boat, I enter na boat for sick boat. I enter na flying boat. Wey carry wetin? Carry fuel? They carry fuel and some other things dem. Yes. As I drop, I just go down, I just start waka. You carry your garri bag? No, I no carry no garri bag. You carry na your stabilizer? I carry na stabilizer inside Saxa motor. Yes. So I carry, I just come direct for Mile 4. Yes. Then I take motor come Kumba. So I come Kumba from Mabunji control. Yes. Na here they ask identity card. I show my ID card. Then they catch me. They put me for down. Na me I be Charles Mukwele. I say yes. I sit down for down. I say wetin happen. They say no, ma wait. They carry me now come for police station for Central Kumba. One day I go carry operation. What kind of operation? Wan go thief. Or use gun for thief? Yes, sir. You and who? Me and Bruno Yannick. Na you and you una plan for thief, eh? Yeah, we dey for camp before we plan the action. Okay. Yeah, Bruno, na Bruno Yannick be the way you. Yes, sir. We don hear as e happen, how the whole operate e happen. So they say they be plan for go thief na thief for inside that side for K-Town. And when gun dem don start enter inside town, so small thing now they go start say na crisis, crisis. You sabi say since wey crisis dey too, so plenty hold dem. If no be say Ketu dem too, dem be sharp ear for get this intelligence for follow up this matter. So na so if we take am enter, e turn be now na different thing for inside that side. Make we talk for big man for Ketu dem, e tell we too how wey dem too dey do their own operate. Mazembe dem, they don tell we how they be do their own operate. Make Ketu too, e tell we how their own e waka. Una hear something. 3 weeks ago, we have received the information that the gunmen have buy the two gun in Nigeria. They are coming and make position in Kumba. After receiving this information, I put my BRG in the field. On the 5th of this month, we catch first Abuna Yannick and Wanko Kwamo Gildas. After their exploitation, they told us that the gun are already in Limbe and in the position of Mukwele Charles. He is on the way coming in Kumba because They have to start their operation this night. And in the checkpoint of Mabonji, in the entrance of the Kumba, in the car, we catch also Mukwele Charles. And after his introduction, he tell us that na he have the two guns and 35 bullets. This gun and 35 bullets, they are in, they put it inside the regulator. And this is a question that to tell the population to continue to make us confidence. When they have any information, they can come and give us and can do the rest. And this is the permanent instruction of the national delegate or the delegate, the general delegate of national security to neutralize all these gunmen, all this person who want to come and disturb the town. We don hear how wey the whole thing e happen. So for that side, country people, people wey get ear, na so una go hear, open ear too for this palava. So for see am how wey country e dey go for before, and this one too na for talk say for population, when K2 dey do e work, una see and that's all leave am so. Because some people bad for be lawyer. Why they catch that man? Why they take e go wey e show ID? Because they bad for ask this kind question, they for control. Some people bad for wear coat, they feel say they be lawyer. Una don hear am. When you go control, K2 ask your ID, show am. When they take some man wey get ID, no put your mouth for inside. Na K2 leave am make they work their work. As how wey una see the whole this Mazembe dem so for that side. We comot for this one, come back for inside Buea. They say just now, Buea, e get some new company. Company they don plenty for inside Buea. So new one don comot. The investment e dey waka fine, na dirty. If you wan make quick money, start buy dirty for Buea. Na im that. Buea now e dey compare dirty with the most dirty place dem for inside the world. You dey waka for road so you see people don wear face mask inside some quarter dem. No be na say corona be still dey, na dirty na e dey now. They say sometime Izakam, they dey go arrange, they come like 1 year after, come carry dirty. Wey dirty don smell the whole quarter. E don smell the whole place. And they say this one too, e dey make perfume market, e dey pass. Because when you dey stay for some kind quarter, you get for wash inside perfume before you comot. You fit wan comot, so dirty go follow you comot. You go see some fine girl, e don wear fine clothes, so e jump na on top dirty dem before you comot house. And some one dem sef, some people their own bad fashion. E dey comot like sweat. They go come, they see place to throway dirty, they throway am na for down. Some one dem dey send na pikin make e come throway dirty wey e no fit reach inside container for dirty. And Izakam too, they be don talk say they go dey work like the population. When una throway dirty for down, they go come move the one for container, leave the one for down. Na im that. Na gutter dem that. Gutter wey na for water, e don be now na dirty place. You know say for Buea, all man dey talk na English. All man e dey talk na big big English. Na im that. Dirty, dirty. Na inside school that o. Na inside school that. Big big, you see am, na fine quarter this one, na big big gutter that for people wey sabi Buea fine. E don turn out na gutter hole for dirty country peoples. Young man, come tell we. Na una sabi grammar for inside Buea. When you see this dirty so, like person wey dey stay for Buea, how you dey feel? Clear grammar, find pen and paper, write am down. Una hear something? My name is Smith, Agingi Smith. So I'm a business person here and I have a store here. So around here we have my neighbor here that do restaurant business, and this other person is sell groceries and food items. So with the dirt around here, sometimes the dirt becomes too much that it brings flies, and the flies disturb everybody around here. So sometimes this woman here also roast corn. Customers cannot come and buy corn and see flies around the corn and the rest. And also, this woman business to sell food too is also a problem. You want to eat, you're hearing the smell, you're getting the scent of the dirt. Because when it gets too full, the company that is supposed to come and remove the dirt here, they take some time to come and remove it, because the people that throw the dirt, sometimes they will not even throw the dirt inside the dumpster. They will come and throw the dirt on the ground and expecting that those who will come and remove the dirt should come and pick it from the ground, then put it into the dumpster before they go and throw it. So sometimes the dirt becomes too much that it cover up the whole of this area, even disturb the business. Sometimes it gives cold, catarrh, headache, and you can't just the sense. You have to wear face mask and the rest. And the people that live around here also suffer from mosquitoes, and they can testify mosquitoes sometimes. And due to this, there are some causes of diarrhea sometimes, because those flies, they come with some bacteria that contaminate the food. And people around here, they don't like to sell those food stuff because the customers don't look it interesting to buy. That mean say for inside Buea now, when you chop, you get for take fruit after meal, wey na smelling dirty so for this palava. That mean say when you don chop, smell for dirty, e dey come like fruit after meal. Like how we big people dem, they be talk say na so e get for dey happen. And e dey be sometimes sef so no be only for Buea o. All side for country, for that side for Bonamoussadi sef, e bad na bad. Wey na rich people side for inside Douala. Douala sef na sad case. Sometimes you know say at least for Douala when e happen, you know say na normal thing. When e don start happen for Buea too, so confused e dey inside the matter. We comot for that one, we look this other palava one for the road before we comot. So Claude, they be talk say, Bible be talk say if man do you bad, if man slap you for one side jaw, turn the other side, make e slap am. But e depend na who dey read the Bible. We enter inside church for that side, Claude, we dey try for worship the Lord. Na im that. As we dey try for worship the Lord, we no know say, aha, we no know say some pastor dey there wey dey read na that part wey say the kingdom of God na violence. Hey, Sango, calm down. Sango, calm down. You dey inside church. Where? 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 This thing wey any man e dey choose him own part for Bible for read am. Any man dey choose na part wey e sweet him, e read am inside Bible. You go go some church, they tell you say the book of Zechariah chapter 4 verse 5b, e show say that A no concern him. E choose him own small part. Na im that e show say this church, they don choose na violence. Take carry it by force. Claude, put small volume for up, make we see how e start e finish. Non, ne fais pas comme ça, non. Adam, ne fais pas comme ça. Non, Pélagie. As we see am, na so e happen for that side. Claude, I hope say you don prepare. They say this weekend e go long fine fine. How e kunkuma himself, e don move pair. E write am so say Monday na public holiday. People wey dey work for governor office and other kind office dem glad e dey dem belle since. But you sabi say for Northwest and Southwest, Monday, some people be don already make their public holiday. So this one, e no dey over sweet dem. But all aside, they dey glad because Monday weekend e go continue. This other tori too, wey dey talk say wetin country people, wey na Oga Mayor, he sef for inside Buea, be Oga David Mafany Namanga Esquire, e talk say wetin? E say according to wetin wey dey happen, work e go start small time for that bridge for inside Great Soppo wey dey go for Bakweri Town. That bridge wey all man e don ask am say last time they be come put contract board for there, sotey wind e blow contract board e fall. They say the contract e be last end na how. Na im wey Oga Mayor e talk say work e dey come start for there. And e show say they go block the road. So people wey dey stay for Bakweri Town, stay for Sampit, taxi dem wey dey ever pass for that side, they say they no go pass there o. And they say e go block so for 6 months. Claude, no ask me the kind bridge wey they wan build am, wey they go build am for 6 months. And wey e say work e go start na for Wednesday, 19 of June. Na im wey work e go start so for that bridge, and from that time dem go block am for 6 months wey this work e go continue. So people dem wey dey stay for that side, I sure say by that time I go buy helicopter so for dey carry una cross bridge go keep am for that side while work e go dey go on. Clo no ask me again say na which kind bridge, na Mungo Bridge. Dem wan build am for there for 6 months. I say make I talk to wey Oga Mayor e talk so, and e talk too say wetin, say road wey dey comot Great Soppo Market, e pass go Palapala field for Great Soppo, na im wey dey say dem go dey use am now like second hand road. That mean say dem go dey pass na inside OIC market so go comot for that side for Palapala field. Na the road that wey dem go dey use am for the short time while this work e go dey continue so for inside Buea. Oga Mayor too, e talk say e hope say Buea people and people wey dey stay that side, so any man wey get bail for that side, e mean say na so e go reduce. I dey fit imagine now, Clo, I go show you when that time don reach wetin e go don cause am. Country people, na so we go take am end tori today. We go continue again next week if Papa God e leave am. Na Tamfu Claudine e be hold injection, e dey chook image for una eye. Me sef, His Royal Majesty Chief Doctor Onkudimani Tanapso, sense tori wey comot for that side for Munya, e talk say wetin, dem no dey tell blind man when market e close. Dem no dey tell blind man say market e don close. Ma Celine Ojong for that side for Munya, na e send we sense tori so. And we go that so continue next time we will come back. You wey dey follow na for YouTube, I don dey talk say e fine make you make am make tori e reach all man. You wey dey follow for television for house, tingini tingini number dey there. The side wey you dey follow, e fine make you dey tell we too, make we sabi which side our elites dem dey for inside Pidgin News House. And you for Facebook, make am to make all man e sabi say tori e dey happen. Country peoples, una bye bye.